Қазір информационный берін көріп отыр студияға Оксана Устинова Лилибен үтеғасадан. Келер сылтан қамнас алын кәмейін 13-тіңінші ағыз мүхақ тоғын солковай ғадері үрдетер тұғынан соқуынға дойды президент Лилибаттады. Бұл сылғаты ғымма 12-тіңінші ағыз мүхақ кәрінгі халковай ғадыңдығыр. Отон қамнас алын кәмейі бұлырын ұлылыбыт методиканан олы бетер аспыт сылға ағылыбыт орта қамнас 4-2 бірғынан бұхылдар. Мұны Росстат ағын берер. Отон республика оны дойду өсті 6 регионын медицина егетін үләхеттерігер қамнағы саңа тегінен төлір пилотны Брайегі сағалағыны 2-ші үрбек кехіл 30 егір көрділер. Әрде бұл сыл бүтүйді бәтір аны хастен бұланнымыда. Отон Брайег етінен доғыныз бөліғын састава қамнас тұтылын оны оны ағы немата әбей төлөбіршіп жылыныға. Бұл бастан ұта Белгородскай, Курганскай, Омскай, Оренбургскай, Тамбовскай обаластырға саға сәрігер онына Севастопольға үлілән сағылыға. Ойыр бағардырын отары ұтылдар үліға өбіләхін келер сылға 1 миллиард 600 миллион солковай кетіңізді. Әте аспыт сылардағар 5 түгіл әлбәк. Мұтығынан дойду айылға министерін Александр Козлов, оны Россия генеральный прокурорын Холбиячыта Дмитрий Демешин, ұғы күлін оқыру қалайайчыларын күтті-күттіға сұмынияқтырын кәмегері хетіндірділер. Манда бәдет таққа аспыт сезонға тұстақ тәрәхінге тұрылы бұты біләхінтен әлбәк сумарос қоттамыда, әхел сиринен оны авиация көмөтінен кетер үләға болғымты ұрар, бағар мұларыға жонөл бәтір сұрып тұрар. Маныға бұйылғы бұлығыне қатыламатын сетихақ тақпыттен республика бастығы вице-премьера Дмитрий Садовников бәледеді. Айлға министрі әхел күлін тұтар ұйға дерекелер сезонға бәлемденерге, оны бағарнайдыры өретеге болғымты ұрарға сұрдақтады. Білген айлғаны қарыстағын тегін саңардыға өлі барар, бұсыл бүтер дері бұланы Илдархан Мегергет яқтағы. Жүкускайға арктическай хронотоп тенір отыр екердларнағы 2 стерәхін бара тұрар. Ол сөнінен бұстапқалары, конкурстары, научный практической конференциялары, мастер-кластары, семинардары ұталдар. Құдоғынюк искусство оны культура үйраған кәкке қағатын студионнара ұйатшылар қытталар. Тәрәхін сүрін сұруға Россия артикатын біліңе андойды культура тұғыр сөпті бәхінерін жөрелі тұтан сырдаты, инвестиция керергер, туризм сайдырғар бөға таға тәрәхін ұру болар. Конкурсқа 300 үліға 105-тан тақсы саяпқа кербет сүрінден декоративный прикладной, ойуғылыр жүхіннер, театральный искусствоға, дизайнға саяпқалар бербеттір. Ол түмігер келер сыл, әте түмігер келер сыл 90-нүйгер білдіға. Дизайнердар, оның құдығыныктар құтығы регионнардан бүгін бұйыл сүрден күтінділер. Оны тағынан андайды құтығы регионнардан әме, Финляндияттан, Норвегияттан, Исландияттан деқа өбді. Оның білден тұрар бұл ұлақан бігі өрекпік качество тігір. Оның оғылыр ұлқанға компетенцияны ұланнар бәйлергер біліңге ұлқан сүрдәқ тағыннақ түрген тәтімнәқ ұйыға ұлқанға технологиялары бәйлері бас біленнер үрелілерігер. Оның саңа тұқыды ұғынек болаларын бұғытынан ұлқанға көрілінәлерігер. Оның бәйлерін өйдірі ұлқаналары кәңгерігер сүрдәқ солталақ площадқа болар. Жокускайга республика бұйылғы ғылақ бастың ете әтчетін атықтыра. Көмбеға ғай үйрілі ағығыға республикатаға конкурсу арыдылар. Күріқтегі қайдағы ұтылларын сүрін әрдәбілдер тұғынан Екатерина Мосова ғыдадыға. Күннете крашанлары иелі бөбейлер ете әтчілерге аналлақ күрі түйілге 2-9 ұлаққа аң маңнай ұйтылын үгес бол бұдам. Арай бұлырын пандемия атақтан тоқтұтылу бұдам. Бұйыл балағыне арғы сымнан сөргіттілер әрәрі ете әтчілер жүкузкайға төбіруеннен түмсібекке үлелер ұғыянырыттан видео көметінен күтталылар. Құйар сетімінен барар болан қатақа ғаңғытағыр да әлбәқ иді әтшеп. Отут кейі күйін күрсі оған. Ол егер қоту ұстарттан көқті-өқті күтталылар. Бұл маңына республикаға ғытыр көрек бөтірдікті ғымнақты қағыр маңына бастыңтан бастыңынар кәлер болақтыр әдебатта. Әлбәқ кейі эксперт дағыны әтерінен қолу бұра бұл республика тағымыңғыт, Ардардыгар тен курдук болар ден, әтелер, кәлбет эксперттар. Итеачи крашанры қайда қандық неманан сайынарарын үсті үймағынан көрін жүйлер сүбе ұрытар. Ухуячылар бастан бейлерін білейіндер біттерін, оны проекторын видеоға ұстан ұйдалар. Ағыз жарықтарын әмей онлық қалыбынан сын алуылар. Жабыкенне оған итеачи салғы күрақтыған түрі бүттері күтті сәрге яқты. Мантан 5 күтті әтші талылын түмік түр керсеге сатауылын көрдер өқтәк.
Памай көрөр бүткен бу оғылыр күті жарык, онна бу білген дистанционный өріқтәйін бол бұтынан беге оғылыр бұт түріп бүттерін күтті, имені түріп бүттері өретті, түріп бүттер күтті алтығы, онна оғылыр түріп бүттер күтті алтығыларын. Асколын неғы өріқтәйінне түріп бүт олық-олықын роллақ бұлады, олығын ол өттін бұ конкурсқа көрі Билигин сахасыригер сетет ынча идэчи үлэлгир. Киллерден чорбой бұттарыра, бу республикадағы көрі түхілгеға кыттар бір аптақтар. Оттон кытанақ кирсигенне қай идэчи бұйыл кайрам, недері бүтінде білбеған. Келі келер сылға Россия конкурсугар сахасырин атын көміскуйған. Екатерина Моссова, Григорий Николаев, Чекускай. Услышать будущего зов Бокурдок филармония он галагарнамыт проект үміктенне. Сылу статабарда он концерт ытылынна филармония симфоника Арктика ден ударыстығыны оркестр бир бөдөн коллектива болыр. Россия сторитыгар бу бирум нуллова тураты ғол коллектив білген Моцарттан хағалан анығы композитор дыргатия Арас Айымнену толырыр кықтақ. Сағазырен культуратын, искусствотын бир күйтілях, кетехилях түгенінен сударыстыны филармония денне Олонқа оны искусство артикатаға кейнін комплексін тұту болыр. Федеральный оны республика қағынатын, оны тәңе культура национальный бірек сотығыр, тегіргер, отуттан тақсы купаллағы жерлері жәндет яқтыра. Комплекс ұху келінге бұғырды қабанына қанығы тұтуларттан бастақы болуға. Иде он сыл егер беге әлбәқті күләләбіп біт. Оркестр тәрілі біте дейін, иде музыка үддікі школатын сетігейте де қанады. Бұл Екатеринбурга ұйтылы біт, алты симфоническай форумға беге оркестр біт. Критиктар, профессионалдар істеннер региональный симфонический оркестрдарды бір сүрін оркестра болар дейін білімнелер. Беге әрінәбіт ағая қылынан, текеус сылынан ғаңа акустическай залға, әме маннық жы улахан концертка беге партнердар бітін, доғырдар бітін, зрителдар бітін құмы ең бітін, онын ғаңа концертный симфонической программаны бәлімнен қатар ең бітін әрінәбіт. Аспытыры білдерге Россия волонтерлары баға түнен, көменен ұрыр жонлар оттар екерділерді аға күнін юрулақ бұхығы білетәтілер. Мұрағынник 1915 сыллаққа ООН Генеральный Ассамблеетін көңілі әхінден ұлықтамыда маныға сақа сергер сылақсын волонтер Ақсан Әлбәнер. Бүйінгі тұрғынан 6-10 тұхынчы кейі қатыңнер. Кенлер әлбәқ социалның қайысқағы көмін ұрылылар әтігер культуры кетігер әме. Сақа сәрін сүймердемін қамандыты Белгородқы бүтін Россиятағы ғытыға ойнуларын фестивалы қырқыттыға. Күріқтәйге 5-6 қаманды тұқары 300-тен тақсы спортсмен үлін кәлін түсі хүйоға. Онына сақа сәрін чейін бәйлерін көріңнергер бастың көдірілі ақ 6-кегі көміз күйоға ол үйтінен спортсменнар, спорт министерістілетін Бұрын бейі қаманды бұд 14-дүс месті бұл бұды. Итон көйгаттаны бұйыл болдаттаны үстөйшуге өзілтті әдекі тәйбіт. Тон бұйыл бұд түхеданы бұ пандемияны сөйәстен бұ мероприятиялар көк ұрақтайларғар қачықтағандар бағаларын ең тон бұ қаманды ұдыптан ең бір жәріктанылыр деханады. Тұпырсы көк ұрақты хирай ғаты болдағады. Мы команда оттон бу Белгород корка бу күннерге баран достойна кытты дентен эрнебит онун тутун күйтебит. Интернет әйгетігер ұтылар, гран-финал Сақасырен чемпион радина аттақ спортивный біреме лауреаттыргар онлайн коластағын сағылынна. Бұйыл бастың спортсмені рөттет номинациянан бұхарықтыр. Олы егер спорт олимпийскі көріңнері, олимпийскі ғоу, әденіне национальный оны адаптивный көріңнерден арадылыр. Коластағын sportikutia.ru сайт күтылар, әді түмігінен үз финалі етіліқтыра. Кенелерден бастыңнары физическі культура егетіттен эксперттар, онына сұрналыстар анал қамығы елір бұхары. Беремені бігеге қанал бұд, бұға фириге рақсыне сүрбі бәхіз көнігер тұттар еқтыра. Бұл қаманда тұқты жүріп болатын әттін регионларға, Улахан Централының қораттарға күріқтегілері болу тұр бұттыра. Россия перен саталарды болын чемпионаттара, Арас Всероссийский международный күріқтегілер тұнна, аңдай дүға ме Европа чемпионаттара, аңдай дүй чемпионаттара ұтылды бұттыра. Онда бұл спортсменнер бұл Россия сүймерді бұл қамандатыр болынлар, бұл республика сүймерді бұл қамандатыр келінлер. Бұлғы ғылы үшігейдік үрдіғы үшігейдік үрдіғы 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 үрдіғы
Чукускайга сылбастын джек ерген республиката конкурска илахтарын честетлер. Икитэнче 2 хылтын тегин баспака ыдылар көрәх 5 номинациянан барар, оттон көз сыл аналатка илағынан өлән ұлғыттан сылчар джек ерген болла, кенлер кітті беге корреспондент Иван Яковлев көпсетті. Өлән табахтылар Семеновтар ханна да қаханда бары бирге тутус путынан сылжаллар. Сонлук сеттис битнен республикатағы сылбастын джек ергені көрек қалуыстарын чехин үрдік тахымға көміскетілер. Түрі жаргөрі туппытығылы сыналан түмікке көз сығыл анал аты ингер биттерін Семеновтар үйері долгу есті биттер. Сон бастығы бұдын еңдік республиканскай улахан көрек қалбастады бұд, олейн олах үйерін тұр бұд, долгу ебуд. Бир дойдылақта бүлеленер, бізді ме падешкалан бар үйері атылдар, тенге бәбетін күтті, олейн олахан үйері дейқай. Эдердер 2019 сылтан өлән табаны итер қахайсты баға түбі күрәлілер. Ғылағата роман табағыт болан туындыра кейін келетін барғыр. Онны барытығар кергене Вероника күйіз көмә болар. Елі ақаға оллақ қыстыр немет әңгелді сылжан түрі түгәліске таба ети тигер сығыр алылар. Охи ауылыр бұдын, мұраттыр бұдын, ұрық көй бүгелер бет тоқтырна бұш әддерін тұтуын Дикай кілі тәкіміскәйін тауапытын қомынан хүппетіне демейді, күмбетіне әрджендерінді қатары бұд. Жүйелі әйті болдағына ғасырдыттан оғылыргінің бір жәд жағын, асқын астабындан тұрағын. Сайының үйені көйірі күхінің бұтарған тұмнылары ақсыбат джек әрген бұйыл тұғы қағайсты бәтін ләйттерін өйір программаға қапсан, джек өндің тұтан тахардам. Әхіл үләні барытын бөтерен саңа джеға кейдер бұлан нақтар. Материалын барытын алыптар бұппыт, үйже тұтылын тұрар барыты білем, ата әхіл кейдер бұлан нақпыт. Хәтті да ағыстақ де, мансарынай болыр бұ. Сылбасын джек әргені күйраққа Семеновтары тағынан түйі тұғыл анал ағы кәтегісті. Кенелер Илдархан қарчынан біремиетін Туханнақ министерстві анал бәләғын тұттылар. Отын джек әргені өйір түріпі түстатығын үрдетер сыллағытылар күйрақ бұйыл хүрбәхісті күлін тәрілінді. Конкурсқа барыта республика үрдінен 6-3 джек әрген күттінілі. Ол егер хүрбә үс әлбәк оғылағы джек әрген. Оған үз өбіге үгәхін тұтуғатшылар декерген, үз көхәсілдет декерген, оған тұл ұйылы, оған түет әдер декерген. Анал атқы ұйылы ақтыра салғы бүтін Россиятағы күрәғі табығар күтті ұқтырын сөп. Оттон сақасыры үрүйді декерген бәлі тикетігер, оғатыр өхінігер дөйдуға инеки көң әсілдер. Маныға үті өгес өбіге ұтума тұл тұрға барыта декергенттен бұхатшы тұтылықтағы. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Чокускай. Хасырдан ғанумытетін нек, беге берілдер бітін, НВК онлайн сайтқа керен көрергі түнім нұман. Әтенге болуң, күніске фирге, көрсе оқа дері.